In is Sally and Vidfa Kershisi and of them led the Hull Erin Strap Pictura Toss the Chor, their title Teip sa Scrúdú Tiomána. Sicade Victor and Shaw, Fekmund Bukal, Agus Munter Tiomána, Taven with an Unna Tostala Tiomána. Is Doka Gwil and Scrúdú Tiomána Leve Egon Bukal. Than I'm Sugar Agus Neil Scammel Suspair. Takuma Under Vichig Erin Mukal, Agus Gwyn and Munter Tiomána all more air. Sadar Pictor, Kerna Scrúdú her Tiomána, Kupla Kesht Erin Bukal, Contusa Curlish and Scrúdú, Agus Inna Love, Taklar Noti Lerode of Rakashias. Agus Ta Spakely Agus Faisog Dove Erin Scrúdú her. Agustan Vertku ikav Krishna Savala. Taan Bukal era Huvnis ictamante raig. Satri Victor, Shriken on Vertku, Gedi Lar and Valia. Agus Fekan on Bukal akarja and Wit Erin Shrod ikshapadorukt. Ahneen on Bukalid, Agus Benin Shade on Vert. Neil Kumarohaser Igon Scrúdahor, Marneen on Bukalik Fakenter and Boher. I Victor Akar, Winter get Ufosak as Gakdina, nor Bulin Kar on Bukla, Kulan Kar Dina Eganella. Tá gach duna trína céile go mór mór na Tiománaithe, agus déantar damáiste mór duna cairne. Sa cúigiú pictiúr is dócha chur duine ag an gléic ar na gardaí, tá cuma an-bhrónaigh ar an scrúdaitheoir agus an bhuachail, agus míníonn an scrúdaitheoir go raibh an bhuachail ag foghlaim, agus tá an fear leis an copaín agus an criméil crosta mar gheall ar a cairr scriosta. Sa pictiúr déarnach, tá an scrúdaitheoir agus an bhuachail ar ais an ona tástála, agus Darren Scrúdú her leis go bhfuil Teip feite gus a Scrúdú. Ach beidh seansa leag an bhuachail an Scrúdú dhéanamh, ach roimh é sin caithfidh sé níos mó cleacht dhéanamh agus aire a thabhairt ar an bóthar. Go raibh agat, Sally. Anois, bhfuil aon cheist agat le cur orm i d'éobh na sraithe seo? Sa chéad Victor, cá bhfuil an cairr suite? Sa chéad Victor, tá an cairr páirceáilte in aice leis an ionad tástála? I Victor cairr, cé bhfuil duine atá le feiceáil? I pictiúr ibh cathair tá cuigar duine ar fad le feiceáil, tá Bertinsa i gcáir an scrúdaitheoir agus tá Bert ar thaobh na sráide agus tá an fear eile fear leis an gcruimeáil in sa chóir eile. Sa pictiúr déarna, cás ar ar desc an scrúdaitheoir? Tá cóirthe beag a thugann le fios cinn teideal éibre atá aige deir sé gur scrúdaitheoir Tiomána é. Cúpla ceistí in éisce gomsa ortsa Sally, in sa chéad fictiúr tá an cairr le feisticint páirceáilte in aice leis an ionad tástála, cad é atá gramaithe leis an bhuinneog ar an gcairr? Tá gramán pláta el ar an bhuinneog. Ar an bhuinneog, go mán, go deas. In sa tríú fictiúr beannaíonn an buachail dá chairde ar imeall na sráide, cé a beannaíonn na reis dó, cé tá gardú láimh ag beannú reis dó? Ardaíonn an cailín a láimh reis. Agus tá sí beannú don buachail agus é tamáid. I bictiúr ibh cúig, cé bheith duine a bhfuil capín a gcaitheamh acu? Tá beirt ag gcaitheamh capín in fictiúr cúig. Agus cé hiad? An garda agus an fear a bhí sa cairr eile. Sinné, bhí sé díanúir am taxús le ceistean in sa chéan áirithe sin. Tá mé ceapa go bhfuil sé deacair de agus is maithan rud go dtugtar an deis don iarrthóir ar dús taxús leis na ceisteanna seachas don scrúdaitheoir, mar go dtéann bheadh sé go héanais ar fad dá mbeadh ceist olamh agat le cór agus dá mar rud go raibh an cheist sin. Gur sé goite ag an scrúdaitheoir, so is maithan rud é sin. Ach má tá tú in áit an scrúdaitheoir uaireanta a bhíonn sé deacair smaoineamh ar cad an cheist a chur fá. Sinné Sally ní bhearra an sin agus í ag déanamh an ceant sin Teip sa Scrúdú Tiomána. Go leor mion sonraí agus Sally nach raibh an sin rinne sí chuirsíos go mion na rudaí cosúla Christmas sábháile féasóg an scrúdaitheoir an aimsir fiú bháin. Bhí go leor le rá cin nach raibh? Fíc agus fuil mé an tainm as sin chaag mé rá léirigh si go bhfuil suair focail láidir cí féach éon scrúdaitheoir fíorshásta le sin. Ba léir go raibh an obair dianta cé agus go raibh agus gur thapaigh si an déis chun an chaint í dhéanamh agus sin é an rud atá i gceist leis sin atá iún.